Ні ходzi wyprościony, leno jakoś tak, jakby w kucci, wej tak. No wi, Ecążir cała łapiry na knektach, rozumiesz? Płyprywdze jak no gorile. To nie bywało. Marić bukse. Westy wikulana do błótna, łe tak. Ejce, to jak? Juwin, jak ciotka Belka. O, to wspaniały. Hełe, dziwny dzień. Co za łetkriwk. Człowiek, który nie zryci młewę, lecz ci zachowaniu. No, przekryczy wsielci grańce. To znaczy? Zawierę sa zblesie. Tak zżył. Najpierwi straszno sa jakoś zmiesił. Ciejby wzięcym nie widzę jęsigłe człowieka, le zarys zaczął mnie przewierca z westrzeniem, przemikac. Je nigdy nie widziała tacikłe westrzydku. Czemu łestawica stąd tyflu sum na szterk? Tatku łeb się stuń. Le płemę skulimy bezme sanyłu ciele przezyrając samu. Musimy go Ach, profesorze, jesme tu bez szukać z guerilów, a nie jakichś dziwkłewych fantazji. Fantazji, jego są nijak nie wymyślała. Tarzan je. O, Je. To Tarzan! zagryźba, uważaj to! Nie! Clayton. Clayton. Cię my znajemy? He? Skądka wie, jak się nazywam? Łen tak nazywy łed go strzylu. Jane. Jo, witaj. Tarzan. Ja wiem, jak to było z tym przekrycianiem grańców. Łe co mówicie? Strzyj, Jane. Ciebie stoi, weź jak człowiek. To musi być braknący cel. Zil zbliżający nas do guerilów. No, jo. Gdzie tu są guerile? Guerile! Guerile! Ksikiem se tego nie sprawi. Łen nie rozmieje lec się łewę. Ty jemu pomога zrozumieć. Kiedy je nie uczył papuga śpiewać kaszy pszcinute, to nie ucza zekusa tego ciełewikłe. To je gueril. To je gueril. Zrozumiał. To je gueril. To je gueril. Co z nim? Nie, ładnie mi to. Nie, ty nie wyszły co widzę. Nie. Was to Clayton. Jest o zajm na ucienie mgłę.